Tukianjiria nteto cietu, aana bairi ibakuite na bangi ibakwamukira utungata cibitarine ya Marimanti Level 4 nyuma ya kuria na inchu ya kithaka iria nteere iu cia Tharaka ijikene mono ta nchura. Kuumania na untu bubu, kieba nandi gitambite nteere iu, na aria OCPD wa Tharaka North arikithitie karika riri, nawe abisa murungamiri wa cibitari iu akiuga 18 baria bonokete ni betite na mbere kwamukira utungata. Kuririkana aana baba barethiririe na inchu iji mutine juguite na kwambiriria kuumiria, na nirio barambiririe kurumwa ni kiu na kumatukwa cibitarine. Paul Kabithi na gutwa Chikinya. Ikeba kiria kigwiririte nturani ya Rukani wadini ya Mukothima, eno nyuma ya uki muthemba wa nchura kuuma kiri muti wa mururuku kugaruka na gutuika sumu. Actually, muti uyu ugutemwa ntugo ya mbere batari araisi kana wina uki. Ntugo ya ciiri itugi bikithirikiria gutemwa irio muti wajie kuriaraiswa wina uki na uki bura, ngikinya ndethire bakuruta na bambirie kuria uki bura. Uki bura butigite burigaritie baingi bakari ba ntere ino. Egitwa nchura niu na nontu ndakurie ndagana ugu ntaona nchura, nchura tunyamu gwe tukaita njuki, lakini itunini nkuruki ya njuki, na ti ntomba. Kogu itampiriwe. Ubu bwa bwakari ibwari bujiru, butiakari ta ukibungwa. Na toorangia antu baa bakura kura baitwira kuringana na bwa bwari bujiru, kiubu ibwi bukuru, bukurite bwina bauga uki bukuru bwakura mwanka bukajirwa no burete thina. Arende aana bairi bombite guta uturo bwao na bangi 18 kuthutira uturo bwao cibitarine ya Marimanti Level 4. Nasikia tumbo tu moto, inawaka moto, inawaka moto, inawaka moto. Nakakaa, naishika msumeno, nikijaribu kukata, haikatiki. Nikajaribu kukata tumbo, haiwezi, siwezi kukata kitu. Nasikia hata kwanza mwili natetemeka, naanza, nasikia nimegonjeka tu. Nikalalalala hapo. Nikalalalala hapo kwake hapo nyuma ya hoteli. Nilipolalalala hapo, nikamwambia, "Hapana, nimegonjeka bwana, wacha niende." Wacha. Bwana Kamanji, murigitani munene cibitarine ino, araumbite gukujira ikari kairi. Hii tuko na watu 18 wamelazwa hospitali na mmoja ametibiwa, ameenda nyumbani. Kwa hivyo total ni 19, 19. Unfortunately, kuna mtoto alikuja hapa akaaga wakati anapewa matibabu, na tunasema pole sana kwa jamii na familia yote kwa yale yametokea. Pia tumepata kesi moja ambayo tuliambiwa alikufia huko nyumbani. Huyo hakukuja hospitali, ako mochari saa hii. Kwa hivyo ni wawili mtoto wale wameaga. Ako kamdudu kanaitwa nchura na mbiri, watu wanaokota. Ukiona asali hiyo, hata vile umeona vile rangi yake iko nyeusi kama ile bai ile inaua. Na hiyo hatujui sasa sumu imetoka pande gani, lakini kuna samples imetolewa, itaenda zipimwe ndio tujue ni nini haswa iko na shida. OCPD wa Tharaka North Bwana Kimanzi Mwangangi, amwe na gukujira ikari kairi, narutite mbitwa kiri bara bari mucii gutigiri bakwibaibaniria na matunda amwe na rigu kuma kithakani. Na naomba kila mtu aeleze mwenzake ya kwamba hii asali ama matunda ya msituni ambaye hatuna uhakika yake mahali imetoka, haikuangi mema. Tumeona ile kitu imetupata sisi familia ya Watharaka, na hatuombi iendelee tena. Kwa hivyo naomba hii kitu igome kuanzia leo na tuwe na uvumilivu. Kwa mambo ya watoto, wazazi tuchunge watoto. Hii inaonekana tu watoto walikuwa wanacheza, na wakati walisikia miti inakatwa, wakaona iko asali, wakaanza kuchovya chovya ile asali. Kwa hivyo wazazi tujaribu kuangalia watoto wetu na ile vitu wanafanya, na ile vitu watoto wetu wanakula, tujaribu kuangalia. Wazazi tuwe makini sana kwa watoto yetu. Miiri ya aana bara baumbite guta uturo bwao niumbite kuigwa mocharini ya Marimanti. Gweru Njuma kuma nture ya Rukani wadini ya Mukothima. Mbitagwa Paul Ugwa Kabithe.